Akari ba ntura ya Kiorimba kuuma wodi ya Mbeu ni baandikirite baruga mwerekeria wa mbondi ya nchobi Meru niwe Mbabu Muguna gukonia wongereku bwa urugi na wendia bwa nchobi ndege ntere iu. Nkuruki kiri baruga iji, akari nkuruki ni bakuromba mbondi iji gutigira baria bonthe bakwendia nchobi bari na baruga cia biashara iria ikwendeka. Antune awe Mbabu Muguna augite bakagwatanira na thirikari nene gwitithia na mbere musako jumunene ntere iu. Muthuri Muriuki ari na riboti iji. Ka twina akari ba ntura ya Kiorimba Mbeu, ni Keru rutere ruu, na bejite kureta memorandum ya ntura yao na uria igucumbura ni unyui bwa nchobi iria ndege i watho, na ingwitikia ii niu tukinyairia antu bathithia uu. Kinya mbere ya antu baandamana, bagatwira, batwi ofisi yetu tugeragia kumenyera antu batikanyue nchobi inthuku. Uu ofisi yetu ni iria itikairie unyui bwa nchobi iria ciitikiritwe i thirikari. Indi, kuringana na uria bakugweta na bakauga mbaa fulani niyo ikwendia nchobi iu ndege i watho. Kethira i mbaa ina chuba inkai kauntene, indi nyuma ina kanga, ina mugaca, na iku nandi akarajeka i rutha kweja na antu banyua nchobi imbi na baruga iu. Kethira bena baruga kana ari, ituthiurukite no tukwigua riria bari na maandamano, na ima twatega mbaa cia area iu ni nkai mono. Na ukethira guntu kwina mbaa inkai mono, ikwithirwa either kanisa ni ujuriku mono yathiria nchobi, kana nchobi ndege i watho ni nyingi, kwou guti mbaa. Na ankubahakikishira tukajukia hatua. Sana. Mariitwa mbitagwa Pastor Daniel Karing'ori, ndi mukaaji wa Mbeu, Kieru sub-location. Nontu bwa memorandum iria twerete turete ndene ofisine ii, na tukurikia kumireta na gitumi nontu bwa mbaa iria itikurua nchobi iria ibatere kana iria ikwendekana kiwatho, bakarua nchobi ingi mukacha, kanga, bangi, mwanka ana betu baurira ku, nkari ya mchungaji wa area iu. Itwonete challenge inyingi mono ukulukira kinya ana betu, ana baari batikumba kulika cukuru nontu ana babethi batwire uu kuma ilabune na gwita kunywa mikacha iu nontu ni ya chiringi 20 gikombe. Na uti muntu atikumba kugura, na nibio ituma tweya na tucokia nkatho ki munene wetu nontu tumuretera baruga, nontu ntureke ya kumia na ana bara banini bakethira still ibawita irabune iu nontu bwa kwithira mbecha cia nchobi iria ikurugwa thaa ii ni a mbecha inini mono, na uti wati kwa afford wita kugura. Na nitumite community yetu, asa mono Kieru sub-location, tucoka nyuma mono. Bwega nontu bwa ofisi ya munene wetu, Daktari Muguna Mbabu, tumureterete barua na umijukia bwega, tunashukuru na gwitikiria agatuma na gutegerwe mbaa ira ikwendia nchobi indege i watho, na bau bangi nabo bakwendia nchobi ingi inthuku itiagirite ya mugacha na kanga, bonthe igategera nikenda tukomba kwona utethio, nikenda tutikarukia nthuki imbithi yonthe ya kuthira. Tugwire tutikira, mwanka tuhakikishe nchobi ii iracokia Mbeu na nyuma, kana area ya Kieru na Majengo, nchobi ii iramicokia na nyuma, tuhakikishe mwanka ikuthira, tugwire tutikira, na itukwigua bwega mono nontu bwa ofisi ii ya county, through munene wetu, Babu Muguna, nontu yukutupokelea bwega, na ikujukia barua, na ikuua ikaungana na watwi, na inya tukungana na anene bangi, mwanka twahakikisha area iu, nchobi iu ikuthira kabisa, kethira i nchobi antu bakanyua ira iwitikirwe i watho bwa Kenya.